Hello friends, good morning and welcome back to my vlog. So narok lam sugo ani kadal kaisa vlog bo. Tini phungni simi wati wai tongo iko naidi. Phungni simi actually horni simi no wati wai tongo. Tabuk tam kha ata tabuk angbasa mani naidi. Wati mang. Tini ayan ni bo school rock kering keba kisa leri basa kata angbo. Nadi bese wati waka horobo wati waka 2-3 din asukhe kolongkha tuk asukhe satungtungkha ni bagai wati wakata angkhe abono asugai naitong ta wati ase tinni pore sajakha aram nangkhata ayan tai bini papa tau phono basaya khu borok thui tongo tau phono thanda ingkheba aram se thui tongo to borok angkhe basakha tai thuna musungli hanai basakatha wati bo phai tongo hinai kisa nainai wate asak dinni pore iko ang horono dalok rok joto sayur oro tondijak obono songnai tini angkhe puila brush khaigana brush khai pore songnai ta angkhe naidi friends bese wati bangai tongo angkhe ang oro brush khaite wansoi tongo tam songnai dalok to tongo obo kaisa songnai getai tam songnai obono wansoi tongo angkhe dal rok tongkhe kisa khichuri songmanta angkhe dal kwrwi angkhe ba nogo songlia friends norok ni oro da wati rok wai tong bujaga wati wakha no comment sadi do tabu brush rok khaioi nokni phungni samung rok kisa khai tongo ang nok rok pharai tongo nok rok pharai teisa maimui rok bo songna nango engke dakti phungni samung rok khai tongo ta nokni iko naidi bese moila nokhoka asukhe moila ongo nok serai rok ni nok ba tai tam khainai maimui songna sukang iko ani bagai beetroot tai haising ni kaisa juice ang sunamai nungo obo sunam gana kho obo sunamai nungoi engkhe maimui songnai do ang bahai ke a juice ready khai norok bai she khainai norok bo try khaidi belai no kaham sorini bagai belai kaham tam khaina nango iko kaisa beetroot nadi beetroot no chikon rawi logi khe chikon kaisa tukra ginger means haising chikon kaisa ready iko chikon kaisa haising ready kha obono mixture grinder ro ready ruwoi oro tui ruwoi kisa grind khai dita grind khaioi a juice no saki nai dita glass o iko naidi ang grind khaimani iko juice no khoka obono tabu glass o aboni juice no transfer khainai glass o naidi oboni loge khe ang norok carrot gajor bori mano angkhe ang asuk rilia gajor rok kwri kha paikha angkhe ang kisa lemon juice jamri ni butei kisiri rikha kisari rikha orono obo kisa kri hungo thokjao ta angkhe oboni taste kisa change ungo haising ni taste khe ang asuk jajakliya hinai kisa taste change khainani bagai kisa lemon juice kisa add khai dikata tabuk nung naidi busuk thok tai health ni bagai bo kaham friends norok bujagani simi naitong video ani comment sadi tai comment cho norok tai tam sungna musung ang bai comment khaimano obo ang next video o pori ri khna rinai norok no comment ni answer rinai so norok comment khaidi dakti so tabuk juice rok nongoi iko ani dalok songi tongo songkha bo paikha dalok songani paikha ani tabuk khe ko ayani bagai alu bai 150 baji khai tongo tai tam songnai angke obo wanai tongo angkhe ayan khe 150 bai alu baja thokjago angke ba bini bagai kisa khai dikata friends norok wati ni dino tam jana muchung baksa ke khoti rok jana muchung pu baksa ke spicy angkhe spicy rok jana muchung go iko tabu khe ani mai mungnui tongo baki joto paikha ni iko naidi thaisuk mia jeng ni bukrajak ni nogo thangmani thaisuk common riri khata jana bagai ayan no angke ayan bo thokjago ang bo thokjago friends tabu kisa sajaka thangai naigana bumti ngai tong asukhe wati wakha tabuk naigana bumti rok ani plants rok thikda tong angke iko khumrok
tongo hingke mutai ni bagi kisa khum na gana iko kaisa tongo ro obo tongo watwi wamani kaham nong kha ani plants rok kisa timang kha hingke ase koloma jorao tui ni short ongo plants roko angbo ase saka daily thangmaya cherai ni bo tison rok tongo hingke busy rok angguta ang hingke kaisa kusu plants ke thui tango ani haifano watwi waka jajakha jakhata plants rok ni bagi bo kisa tabuk naidi ang kisisa khumna kha mutai ni bagi obotoni rinai mutai ni asono eco friends tabuk kisa watwi thaka but teisa phainai nokha koso mangai tongo tabuk ke kisa thanda nangkha hingke cha kisa nangana green tea ta eco green tea ready khai tongo ani bagi tabuk naidi friends bo basa kha ayan bacha oi mukhang rok suwai brush rok khai biscuit chai tongo tabuk tamkha 10:30 pon 11 rok tamkha na borok asuk ke thuka asuk ke aram nangai thuka tabuk tiphing rok chawi kisa porina asuk kata bo match rok khai tongo so friends ani video asuk no teisa phainai katal kaisa blog tiwi dorok kisa like rok khai ready friends bye.